Dalam kesempatan ini, izinkan saya untuk berfungsi tentang kronologi kisah hidup mendiang Encik Junin. So, saya mau cerita mendiang Encik Junin Denis Atio dilahirkan pada 22 hari bulan Julai tahun 1967 di Ranau. Di sinilah. Dan dan nama ibu bapa dia ialah Encik Atio dan mendiang Puan Bruni. Dan mendiang ada 4 adik-beradik. Mendiang Encik Junin pertama, kedua Encik Linius, ketiga Puan Dani, dan keempat Encik Petrus. Dan semua adik-beradik ini ada hadir di sini hari ini. Boleh jumpa terang lah kalau mau seorang apa. Dan anak mendiang ada 5 orang. Istri dia adalah Puan Rasina. Semua kami ada di sini sekarang. Mas ya, Puan Rasina. Saya ulang saudara. Okey, anak pertama mendiang Sepora. Anak kedua Efrat. Anak ketiga Akira. Saya anak keempat. Anak kelima Deniban. Akira namanya. Itu setelah itu kami punya latar belakang keluarga lah. Dan sebelum saya cakap, saya berbalik kepada kisah hidup Bapak mendiang Encik Junin. Dia bersekolah di sini dan sekolah menengah di SMK Mat Saleh. Setelah selama 5 tahun dan habis bersekolah di SMK Mat Saleh, dia bekerja di Sipitang di sebuah kilang kertas nama dia Sabah Forest Industries. Ya, suatu masa dahulu adalah kilang kertas yang famous lah di Malaysia, buat kertas lah. Setelah 1-2 tahun bekerja, dia berkahwin dengan pasangan hidup dia, Puan Rasina. Mereka berkahwin pada tarikh 23 hari bulan 7 1950, which is sama bulan dengan dia. Okay. Setelah kahwin, mereka berdua mendiang dan Puan Rasina menetap di Sepitang dan pindah lah. Dan anak-anak mereka semua membesar di Sepitang lah. Sekurang-kurangnya selama sekolah rendah lah. Dan selama mendiang membesarkan keluarganya, beliau menghadapi pelbagai cabaran lah dalam membesarkan anak-anak dia semua daripada paling kecil sampai besar lah kami semua, sampai sudah kawin, which is ada yang sudah kawin, ada yang belum kawin lah. So kalau saya mau highlight apa sifat-sifat mendiang Encik Junin yang memang kami akan ingati adalah yang pertama sekali adalah mendiang beliau ialah seorang sangat ringan tulang. Kenapa saya cakap begini? Sebab masa kami kecil dia selalu ambil masa mau ambil overtime di kilang dulu. Tempat dia bekerja, dia ada shift ABC, tapi bila dia pulang sejak, dia akan cuba ambil shift overtime, which is A campur B. Maksud dia akan bekerja lebih 12 jam sehari, 15 jam kan, dapat 16 jam. Dan kadang-kadang dia berterusan sampai kami jarang jumpa dia di rumah. Dia macam dia balik rumah, tidur kejap, keluar balik. Ya. Jadi saya teringat personally pengalaman saya, kami memang kadang-kadang tengah malam baru jumpa dia balik ke rumah, buka kasut. Kalau kami tengok TV atau masih balik ke sekolah, dia balik ke rumah, baru nampak dia balik ke rumah. Ataupun waktu pagi masa mau pergi sekolah sama-sama, kami sama-sama keluar rumah. Gitu. Jadi macam beliau adalah memang hardworking. Dan masa sudah pensiun pun dia lagi rajin, sebab sejak dia sudah pindah Ranau, berhenti kerja di Sepitang, dia mula balik kasih kerja balik. Apa yang dia patut buat dulu, dia pergi mimpahat, dia kasih kerja itu getah, dia potong rumput, dia tanam lah itu buah semua. Memang mesin tu dari pagi sampai tengah hari, petang dia kerja sudah setiap hari. Pagi bangun, antar mama pergi pasar, lepas tu pergi kebun. Lepas tu tengah hari balik, ambil mama saya, balik ke rumah, lepas tu sambung dia kerja sampai petang. Setiap hari begitu. Sejak dia pensiun dari kilang. Ya, so memang dia punya ringan tulangnya, kami tidak dapat kasih kalah lah
beliau punya ringan tulang. Tidak salah satu daripada kami pun boleh menandingi dia punya kerajinan, dia punya kegigihan dia dalam mencari rezeki. So, dia seorang yang penyayang juga. Oke, kebanyakan bapak dia tidak tunjuk penyayang enggak? Memang betul. Biasanya yang tunjuk penyayang cuma mama punya saja. Jadi kenapa semua cakap mendiang Encik Jin ini ada seorang penyayang? Sebab dia punya penyayang ini lebih kepada action. Apa yang dibuat, bukan macam mana intimnya dia tu. Memang aku sangat bapak mendiang Encik Jin ini bukan seorang yang intim orang dia, seorang yang kering, pendiam, yang kurang bercakap, susah betul membuat dia begini-begini, apa macam tapi bila ada satu benda yang perlu ambil action atau macam masalah kah, keperitan kah, dia terus peka dengan masalah itu dan dia terus ambil tindakan. Ya, dia boleh nampak tuh muka dia. Kalau ada macam ada stres dalam family kan, dia muka dia berpikir sudah. Dia tidak macam panik begitu, dia tidak macam marah-marah, stres kali terus pikir. Terus dia pikir penyelesaian. So, boleh cakap mendiang Encik Jin ini adalah seorang yang memang rasional juga. Dia tidak terlalu ikut perasaan dalam handle keadaan. Ya. Dan yang ketiga, dia seorang yang penyabar. So, banyak situasi dalam kehidupan keluarga kami yang mengurutkan yang agak perit lah. Contoh macam masa kami kecil-kecil dulu, ada masa kami tiada betul duit mau makan. So, masa tu kebetulan masa tu kami gaji bapa saya belum banyak lagi. Ini based on saya punya kesaksian abang kakak saya. Ada masa dorang macam tiada duit betul mau makan sampai ada masa tu setiap hari makan ubi kayu sudah. Ya. Hah? Apa? Nasi gula? Ada nasi gula pun ada. Ya. Lepas tu, by the way, dia keperitan tu lah, macam lebih kurang lah kan. Ya. Masa tu saya kecil lagi, tapi yang paling paham sarapan tu makan sarapan tu. Ya. Dan itu abang kakak saya lah punya zaman dulu. Lepas tu, itu satu. Second, masa setiap kali ada antara kami mau sama belajar kan, mau guna duit kan, pusing. Jadi mahal kan. Jadi time tu macam ada perit sikit lah mau fikir macam mana mau kasih keluar duit ni, tidak duit ni, mau duit itu ni kan, duit action sebenarnya cukup untuk duit makan saja, gitu. Tapi itulah macam, tapi karena juga buat dia bapa paksa paksa berfikir macam mana mau cari sumber mana yang boleh buatkan. Jadi contoh kadang-kadang abang kakak saya sendiri ambil inisiatif. Orang pun banyak korban juga untuk kami semua. Terima kasih. Dan saya mau highlight satu episode lah. Ada satu masa ni, saya sama kakak mau belajar. Jadi orang terpaksa buat keputusan yang sakit lah sebab kami sesama kakak kira sama belajar pada masa yang hampir serentak. Tapi itu sumber apa tuh keuangan macam mendapat cukup masalah. Jadi terpaksa buat keputusan berat ya. Jadi memang kena sabar. So macam memang penyabar lah bapak kan. Dan ada juga beberapa juga episode yang memang bukan ini saja. Ada masa padahal berlaku isinya tidak berapa enak, tapi memang both of my bapak, mendiang bapak dan mama memang sangat-sangat sabar dalam ini situasi. Coba untuk tenang, kita panik, memang cari cara saya mau selesai. Oke, yang nomor 4, saya mau highlight, bapak saya adalah seorang yang memang humble lah, rendah hati. Dia kawan dengan semua orang. Rasa dia memang malu sikit, tapi itulah. Tapi kenapa dia malu? Dia sentiasa sendiri yang dia ni memang seorang yang sentiasa memerlukan pertolongan daripada Tuhan. Memang tidak nampak daripada action percakapannya, tapi setiap salah satu daripada adik-adik saya dan mama saya memang nampak hati dia yang sentiasa ikhlas, yang dalam membesarkan menaikkan keluarga kami. Tidaklah. Ya, so memang empatnya saya mau highlight untuk bapak kami yang beginilah. Dia memang seorang yang tabah
kuat semangat dalam mana-mana musim hidup dia pun, sampai akhir musim dia pun dia memang tabah betul, kuat semangatnya. Memang kuat semangat dia lah. So macam mau highlight pada zaman masa akhir hidup dia kan, macam tahun ni kan, dia kami nampak sudah bang. Memang sakit betul yang dia hadapi, tapi muka dia macam steady saja bang. Macam, Pak kau sakit kah? Pak kau sakit kah? Tidak, biasa sih. Dia masa dia kami pesan dia kena diagnose kan, kami confirm di hospital dan diagnosis macam sangat-sangat terkejut dengan keadaan bapak yang begitu serius, tapi terkejut macam mana mendiang masih boleh tahan kesakitan tu. So boleh abang saya juga cakap lah, so, mendiang bapak ni memang tahan rasa untuk sakit yang begini kritikal, dia memang tahan kuat semangat. Dan saya mau mention juga mendiang Cujun ini memang sampai ke akhir hidup dia punya imannya dalam Yesus memang tidak putus-putus. So yang 3 bulan terakhir kan dia dapat dia sentiasa membaca firman Tuhan setiap pagi atau petang, setiap hari, tidak putus-putus ketika 3 bulan terakhirnya hidup. So macam bersyukur sangat sebab pribadi kami kan yang memang dia tahu takdir apa dari kecil, macam lepas macam sudah waktu sekarang kami terjauh-jauh pak. Paling dekat pun kasih yang sulung di Tenong. Ya, yang lain semua agak jauh. Jadi kalau mau balik kampung tu agak jauh lah. Macam kali ini pun 3 hari tau baru balik gitu. So despite walaupun dari segi fisikal kami jauh, kami tetap berdoa untuk mendiang bapak kami sampai akhir hayatnya. Dan bila saya personally tahu lah, actually yang 3 bulan itu saya baru tahu yang bapak saya memang 3 bulan terakhir itu dia membaca firman Tuhan tidak henti-henti. Memang lagi lega hati saya lah personally. Memang mendiang secara personal menjelang akhir hidup dia masih juga memperjuangkan iman dia, hati dia punya jiwa dia supaya tetap berpegang dalam Yesus Kristus lah, kasih dia, kasih karunia dia, kesetiaan dia kan. So itulah macam hari berikutan yang sudah kita tahu, setelah berdekat 1 tahun berjuang menentang sakit dan cancer. Tahun 4 dia sudah pun hembuskan nafasnya terakhir pada 24 hari bulan 11 2023 di Hospital Ranau. Dan hari ini pun sudah masuk hari ke-4 kan, sudah siap sedia untuk nanti. Dan semua dan kami sekeluarga, especially cinta hidup yang pertama, kami sangat-sangat bersyukur dari awal alam kawin sehingga bentuknya keluarga itu kami, sehingga ke akhir hidup dia akan menjadi kenangan terindah yang tercatat dalam ingatan hati kami selamanya. Sekian, terima kasih.